এই বিষয়টো যথেষ্ট প্ৰাসংগিক বিষয়। আগতে এই বিষয়টো কেৱল আৰ্ট সাহিত্যত সীমাবদ্ধ আছিল যদিও বৰ্তমান সময়ত ইয়াৰ সীমাবদ্ধতা নাইকিয়া হৈছে। মই নীলাবাইদেউৰ মানে দিলীপ ডেকা ছাৰৰ কথা ক'বলৈ গৈছিলোঁ। That forests are an important renewable natural resource which is important for us. And in GIS and related technology provides forest with powerful tools for record keeping, analysis, and decision making. With the help of GIS, we can control our planning and management of forest resource in GIS. This is a picture of some remote sensing platforms such as ground-based, airplane-based, and etc. With the help of this waste